Arkadaşlar bugün sizlerle oyun oynayacağım. Şimdi böyle bağlamıştım şimdi rastgele. Şimdi tokumu çözeceğim. Çözdüm de. Birazcık kötü görebilirim. Şöyle bir tane orbici var resmim. Şimdi oyuna başlıyorum. Pikniklerin oyuncaklar ormanda. Uç böceğim, sana olmaz hiçbir şey. Neden olmaz hiçbir şey? Uç böceğim, sana olmaz hiçbir şey. İnşallah olmaz. Seni çok seviyorum. Uğur böceği geldi. Uğur böceği, birlikte oyun oynayalım mı bakalım? Oynayalım tatlım. Oynayalım. Oynaması da 6-5 dakika sürer yani. Ve 6-5 dakika sonra. Uykum geldi benim. Ben yatıyorum. Şöyle arkadaşlar yerde bırakıyoruz. Söyleyeyim bir şey olmaz. İnandım. Uğur böceğini öldükten sonra o ölecek zaten. Ölüyorum ben. Yes. Bu videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Abone olmayanlar lütfen abone olun.